أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат бла бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Бухариде келген хадис Абу Хурайрадан, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам уллу Аллахны сёзлерин бизге хадис бла джетдиреди, анга къудси хадис дейдиле. Айтады, уллу Аллах айтханды деб: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Ким аулияма джау болса, мен анга къазауат ачарма, дейди. Ким, дейди? Уллу Аллах. Ким мени аулияма джау болса, заран джетдирирге излесе, аманлыкъ джетдирирге излесе, мен анга къазауат ачарма, дейди. Уллу Аллах ол адамгъа къазауат ачады. Аулия кимди? «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Кертиси бла да Аллахны аулиялары, дейди, алагъа къоркъуу да джокъду, ала къыйналгъан да, мыдах да боллукъ тюлле, дейди. «الذين آمنوا وكانوا يتقون». Эки шарты барды уали болур ючюн адам. Ол кимлелле? Айтады: «الذين آمنوا», ала ким иман салгъан эселе, «وكانوا يتقون», эм да къоркъуулары бар эселе. Къоркъуулары былайда Аллахны азабындан кеслерин сакълай элле, Аллахны буйругъун тындырыб, Аллах харам этген затдан кеслерин тыйыб деген магъанагъа киреди. Ол Аллахны уалийи болады. Ким, дейди, мени уалийиме джау болса, мен анга къазауат ачарма. Аны ызындан уллу Аллах айтады: «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». Меннге эм сюйюмлю, мени къулум меннге джууукъ болайым деб этген амалладан мен анга борч этген затладыла. Аны магъанасы, адам Аллахха джууукъ болайым деб, джууукълашайым деб бир къуллукъ этеди да, тюрлю-тюрлю къуллукъла этеди, дейди. Аланы ичлеринде Аллахха эм сюйюмлю ол борч затланы этседи. Сёз ючюннге, ким эсе да Аллахха джууукъ болайым деб садакъа береди, ким эсе да Аллахха джууукъ болайым деб зекят береди. Ким эсе да трапы намазгъа джюрюйдю, неда тахаджуд намазны сюеледи. Ким эсе да борч намазын къылады. Аллахха сюйюмлю, Аллахха ашхы къайсыды? Къайсы борч затланы эте эсе, андан сюйюмлю Аллахха джокъду. Аны ызындан Аллах къошуб айтады: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Ол десе, дейди, аны юсюнде мени къулум меннге джууукълашыргъа кюрешиб турлукъду, дейди. Нафила къуллукъла бла, сууаб къуллукъла бла, дейди. Мен аны сюйгюнчюге дери. Мен аны сюйгюнчюге дери. Мен аны сюйсем уа, дейди. Аллах субханаху ва тагъала айтады: «فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها». Мен аны сюйсем уа не боллукъду? Мен аны сюйсем уа, мен болурма, дейди, аны эшитген къулагъы, кёрген кёзю, тутхан къолу, джюрюген аягъы, дейди. Мен анга болурма аны эшитген къулагъы, ол хайырлы зат эшитирди. Кёрген кёзю, ол хайырлы зат кёрюрдю. Тутхан къолу, ол ашхы, иги затла тутарды, ол къолу бла иги ишле этерди, дейди. Джюрюген аягъы, ол аягъы бла да ол иги ишлеге джюрюрдю деген магъанада келеди ол барысы да. «ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه». Ол менден, дейди, бир джукъ излеб тилесе, мен ол излеген затын берирме, дейди. Ол менден болушлукъ излесе, мен анга болушлукъ берирме, дейди. Къорурларма аны джауундан да, не тюрлю аманлыкъдан да, дейди. Аны ызындан уллу Аллах субханаху уа тагъала айтад: «وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن قبض نفس المؤمن يكره الموت وأكره مساءته ولا بد له منه». Мен ишлеримде, дейди, этген затларымда эм акъыллы этген затым, дейди, иманлы къулуму джанын алгъанымды. Иманлы къулуму джанын алгъанымды, дейди. Нек десегиз, дейди, ол ёлюмню сюймейди, ёлюмню излемейди, сюймейди. А мен а уа ол сюймеген затны этерге излемейме. Алай а ёлюмден киши да сакъланмаз, дейди. Мен этген ишлеримде, Аллах субханаху уа тагъала айтхан этеди, мен джукъда да акъыллы болмагъанма, муъмин адамны джанын алгъандан башха, дейди. Нек деп сорсагъыз, ол адам ёлюрге излемейди. Мен да ол адам излемеген затны, сюймеген затны этерге излемейме. Алай а буйрукъ алайды, ёлюмден киши да сакъланныкъ тюлдю. Ма бу хадис, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу хадисде аулияны къаллай мийик дараджасы болгъанын кёргюзтеди уллу Аллахны аллында. Аллах айтады: «Ким мени аулиеме джау болса, мен анга къазауат ачарма». Ким кётюрелликди Аллах бла къазауатны? Киши да кётюреллик тюлдю. Мен эм бек сюйген ишле, сиз фарзларыгъызны этсегиз, дейди. Сиз нафилала этип, меннге джууукълашыргъа термешип турсагъыз, мен сизни сюерме, дейди. Мен сизни сюйсем а уа, кёзюгюз да, къулагъыгъыз да, къолугъуз да, аягъыгъыз да мен болурма, хар джумушугъуз да анга кёре тынч болурду. Тилесегиз да берирме. Менден бир болушлукъ излесегиз да болушурма, дейди. Эм да аулияны биягъылай дараджасын кёргюзтюп, къаллай бир Аллах аны сюйгенин кёргюзтюп айтады: «Мен аны джанын аллыкъ тюл эдим. Ол затны сюймейди да. Алай а ол буйрукъду, ол буйрукъдан уа киши да кетерлик тюлдю, ол себепден алгъан этеме», — дейди да. Аллах субханаху уа тагъала бизге барыбызгъа да насып берсин Аллахны аулиялары болургъа, Аллахны сюйген къуллары болургъа, Аллахха керти таза джюрекден табынып, къуллукъ этип, кимни Аллах сюйген эсе, аладан болургъа. Кимге Аллах субханаху уа тагъала дуаларын къабыл эте эсе, тилеклерин къабыл эте эсе, аладан болургъа Аллах субханаху уа тагъала барыбызгъа да насып берсин.